Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, nniɣ-awen ad d-nuɣal akka yiwet dqiqa neɣ snat ar tlata, bac ad d-nawi srid akini n wass-akini n lḥedd, 19 yulyu 2020, srid akka deg Tizi Uzzu, nebɣa ad d-nawi ɣef adal, nebɣa ad d-nawi ɣef lḥala n wadal n ddabex uḍar, surtout di tmurt-nneɣ, le football, ar wanda yetteddu, mbeɛd imi yella umbaddal gar le ministère de la Jeunesse et des Sports akked la FAF. Donc, mazal tamsalt ur tefra ara, puisque l'Assemblée Générale Extraordinaire tebɣa ad texdem la FAF berra lqanun, ɛla ḥsab le ministère. Amek ara texdem tura la FAF i niqal tenwa ad tejmeɛ lketṛa akkit n wid ixeddmen deg waddal bac ad d-fken ṛṛay-nsen ɣef kra n tlufa, gar-asen aḥbas n wurar, donc la compétition, tilɣuɣa, mačči kan ad d-awin ɣef aṭas le système de compétition, bɣan ad t-beddlen diɣenni. Donc, ayakini akkit i yeǧǧan, donc, amek i s-qqaren, aɣlif ilemẓiyen d waddal, donc yenna-d l'Assemblée Générale, même l'Assemblée Générale la FAF berra lqanun, donc ilaq la FAF tura ar ɣur-s ara yuɣal wawal bac ad d-inin amek ara xedmen, d nutni ara yeṭṭfen la décision. Ass-agi, normalement, les présidents de club ad nnejmaɛen, anda ara nnejmaɛen ur d-iban ara anda, d acu kan yenna Crif Mellal ad nnejmaɛen ass n lḥedd, Crif Mellal aselway la JSK, u donc ass-akini ad d-ibin ṛṛay-nsen, ad d-fken ṛṛay-nsen ɣef wayakini, amek ara yili wayakini. Donc, imi ara yeḥbes le championnat, aṭas n tlufa i ttabaɛen, kul yiwen d acu l'objectif-ines, wa l'objectif-ines yebɣa ad yawi championnat, akken Belcourt, wiyiḍ c'est pour les qualifications en compétition africaine, wiyiḍ ma ad iṣubb neɣ ur yettṣubb ara, est-ce que ad d-ssalin wiyiḍ bac ad uɣalen 20 clubs neɣ ur d-ssalayen ara, c'est toute une problématique i yettezzin ɣef wayakini. Donc, d acu i twalam akk deg wayaki kunwi? Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Aql-aɣ srid, ad neqqim akka yid-wen arma d 11. Wi bɣan ad d-yessiwel, yezmer ad d-yawi awal, wa ad d-yeqqim yid-neɣ. Ad d-iniɣ kan, ayakini akkit ixleq-it-id lḥala-yakini n la pandémie, le Covid, d wakini i d aɣbel ameqqran yeǧǧan lḥala akkagi tura, le football i tmurt n Lezzayer mazal ur tefra ara temsalt-is. I tmura nniḍen frant akkit, i Sénégal ḥebsen championnat, saison blanche, ulac champion, ulac relégation. Timura nniḍen diɣenni kemmlent championnat, xas à huis clos. Kul yiwen amek, ḥaca nekkni ɣur-neɣ mazal, mazal ur d-iban ara amek ara yuqem. Mazal ttezzin, amek akka, wa yebɣa ad yessexdem wa, wa yebɣa ad yessexdem wa, wa yebɣa ad, ur neẓri ara wanda tetteddu akkagi, lweqt ideg les joueurs ḍaɛen, ḍaɛen, ur ttruḥun ara ɣer stade, donc xeddmen les entraînements weḥd-nsen, les entraînements weḥd-sen professionnel, yuɛer, yuɛer, donc il y a risque, il y a risque les joueurs akini ad ḍaɛen encore plus, amek ara d-uɣalen ɣer la forme-nsen, ur neẓri ara amek ara d-yili wakini. Ad d-iniɣ kan, tura imi d-qqimeɣ yid-wen akka, donc s lferḥ d ameqqran i d-qqimeɣ yid-wen, bac ad d-nawi kra n tegnatin akkagi. Bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, tamezwarut uqbel ad nkemmel, ad iyi-d-tinim ma yella ṣṣut yetteddu akken iwata. A maman, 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 lwakil n profil-inek, azul, lɛeslama-k. Ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata dinna ɣur-wen. Aql-aken acḥal yid-wen, mačči aṭas, mačči aṭas, setta yid-wen, Allah ibarek. Meɛna llan wid ara d-ikecmen mbeɛd, ad walin La vidéo ulac fell-as. Ad d-iniɣ kan di Lpari, Majida Louis akked Brahim Roumi, atan xedmen l'initiative, ruḥen ar yiwet n lqahwa, café restaurant, dinna di Lpari, Saint-Denis, anda hedren d upatron, donc, lqahwa-yakini, restaurant, café restaurant-akini, bac ad xelqen l'association des amis de la JSK, akken tt-nebɣa, am daki, am dinna, am anda nniḍen. Donc, msefhamen yid-s, tzemrem ad twalim la vidéo i ɣ-d-iceyyeɛ Majid, donc, café restaurant Les Deux Frères, anda tzemrem ad truḥem ad d-ikim ula d kunwi, ad teskrim iman-nwen, bac ad Donc, aytmaten, voilà, je lance un bac ad d-ikim deg winat-akini. Donc, lqahwa-yaki, amek i s-qqaren, surfet-iyi ad ssaliɣ dakini, amek i ɣ-d-iceyyeɛ Majid la vidéo, café restaurant Les Deux Frères, chez Rachid et Tony, chez Rachid akked Tony. Donc, tzemrem ad terzum ula d kunwi ad d-ikim, pourquoi pas. Voilà. Ma tebɣam ad d-twalim ayen akini dɣa, ayen ara d-iceyyeɛ Majid, neɣ ma tebɣam même ad d-nesɛeddi reportage akini tikkelt nniḍen, ad t-id-nesɛeddi, pourquoi pas. Voilà, atan ɣur-wen le reportage. Voilà. Voilà. Azul fell-ak, Zuger, yak? Zuger, oui. Voilà, donc, taqcict-agi, teṣṣeḥa, donc, yettekki di l'association-agi, ad d-nekṛayi, donc, yettekki lqahwa-agi, netta am gma-s, donc, on lui a proposé, donc, lḥaǧa lɛali. Même dagi, ttejmaɛen, même dagi lqahwa-agi-ines, donc, awen-ǧǧeɣ asawaḍ ar ɣur-s, awen-d-ihḍer, même Zuger ciṭṭaḥ. Awal ɣur-k. Merci, donc, voilà, sur le projet JSK, c'est le pilier de la Kabylie. Ouais. Ma nexdem i JSK wala ma nexdem, donc, wagi xeddim brad. Donc, merḥba s-wen, à tout moment. Aql-aɣ did-wen jusqu'au bout, voilà. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, donc, dagi tura, kunwi, ça veut dire, deg lqahwa-agi, on va faire appel à watmaten-nneɣ llan dagi. Donc, win yellan intéressé, ad d-iserdeg ɣur-s, ad d-yeǧǧ isem-is, numéro de téléphone-ines, et tout ça, puis après, inchallah, ad tt-naggar dagi. Donc, ad tt-naggar dagi, voilà, donc, pour JSK, la qualité quand même. Exactement. Donc, justement, après, dagi tura, kid awal-ik, yeɛni, acu ad nini ɣef la JSK actuellement? JSK, amek i qqaren akka, d'ailleurs, les drapeaux, dagi, toujours JSK, ma yella kan JSK, télévision dagi. Donc, c'est aṭas n lɣaci yettẓur JSK, JSK, je pense, ɣaci pas possible. Oui. Ɣaci JSK, ɣaci d iman-ik. D'accord, voilà. Donc, c'est symbole, là, JSK, donc, on va faire tout pour la JSK. Qui, personnellement, et c'est bon, il n'y a pas de problème. ماشي مشكل. Ah bah, très bien. Donc, يحييك، تفوز فيلمي. فيلمي، شنو تسوم؟ يعطيك الصحة. Plaisir, تخبير réunion ماشي مشكل. أنا دابا واحد السيد ديال Voilà. Il n'y a pas de problème, ماشي مشكل. باش أنا السيد علاش هذا؟ Ah, très bien. هذا السيد. كاين دينا la chaîne-ines, t'abonner. Voilà. كان ديت سي ولد. Je vais l'appeler, voilà, ça, il n'y a pas de problème. D'accord, يعطيك الصحة. يعطيك الصحة، كل وين، c'est gentil. Merci. صحيح، bientôt, inchallah. Donc, كي موحد ديك، donc, voilà, donc, il est d'accord, تمسفان داكي. دير في المشروع قهوة كيف باش يزال راشي ما تسنى داكي، باش تروح داكي ديري. هكا وي. Donc, voilà, je lance un appel, watmaten-nneɣ llan dagi di Fransa, donc, ma bɣan ad d-ruḥen, nehḍer ɣef la création de l'association des amis de la JSK, donc, ha-tt lqahwa anda nemyagar, ha-tt café, restaurant Les Deux Frères, dagi di Saint-Denis, ha-tt, donc, tagi lqahwa, tagi l'arrêt du bus, donc, c'est le bus 264 i yettawin ar dagi. Voilà, ha-tt anda i d-yusa, donc, d amkan lɛali, i d-yusa. Ha-t-an yekcem dagi, même, ha-t-an, d'ailleurs, même, ha-t-an, marqué hôtel, café, restaurant, spécialité française, orientale, Les Deux Frères, donc, voilà, chez Rachid le premier, donc, voilà, ha-tt-an. Tagi lqahwa-ines, yečča. Donc, on aimerait bien, donc, ma d-yasen, ad d-asen ar dagi, ad d-asen uqcicin. Ma d intéressé, donc, ad ǧǧen numéro de téléphone, et tout ça, ismawen-nsen, ensuite après on contacte bab n lqahwa-agi, ad ten-id-nerr dagi, donc voilà, ncallah ad tt-id-nekrayit, akka wagi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul a Dda Muḥend, azul leḥbab, donc voilà, aql-aɣ di lqahwa n yiwen uqcic dagi di Saint-Denis, ata Brahim Umi yerfed akkagi. Azul fell-awen. Voilà, donc nɛedda-d ar dagi, nqeṣṣer akked bab n lqahwa-agi, donc l'association et tout ça. Donc il était d'accord, d'ailleurs, même dagi, nettnejmaɛ, même après, si jamais llan les nombres akka-nneɣ. Donc nehḍer akka deg-s, nemsefham akka deg-s et tout ça, donc c'est bien. Donc, netta, il est pour l'association-nni, d'ailleurs, akka cwiya, awen-d-ttɛawen, netta en personne. Donc, tura, je lance toujours un appel, i lɣaci bɣan ad ttekkin i l'association-agi, donc ad d-ruḥen ar lqahwa-agi, dagi di Saint-Denis. Donc, bon, ur ssineɣ ara adresse, mais awen-tt-id-awiɣ après, ma wen-d-yefk l'adresse-nni exactement. Donc, ad d-yas ar dagi, ad yečč isem-is, numéro de téléphone-ines, ensuite ad nemsawal, donc ad nemyagar dagi, yesɛa la salle tameqqrant, Allah ibarek, donc il était d'accord. Donc, pour l'adresse, ad wen-tt-id-awiɣ après, ma wen-d-yefk l'adresse-is, après, l'adresse n dagi, acu d-yettawin ar da. C'est 674 i d-yettawin ar dagi. L'adresse, c'est quand il y a Libération, Saint-Denis. Voilà, mi d-yuɣ Rebbi, xas ila Rebbi yuɣ Rebbi, ma xas ad isteqsi zzuǧ, ma isteqsi Racid, ma isteqsi nekkini, aql-i dagi, la ttiliɣ nekkini. Voilà, il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème. Nekk yuɣ Rebbi, ncallah, l'association kina, ncallah, ad timɣur, voilà, il y a pas de problème, déjà, C'est vrai. Sya 3 jours, 4 jours, ẓriɣ belli balak ad naweḍ 15 yid-neɣ, Muḥemmed Ṭamut. Muḥemmed Ṭamut, ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Voilà. De toute façon, dagi lqahwa-agi, puisque-agi iqbel kullec, d'ailleurs, netta ad yettekka, netta am gma-s bab n lqahwa-agi, tout ça, donc wala d-yas, ad d-yas ar dagi, ad yeǧǧ isem-is, numéro de téléphone-ines, ensuite après, on prend contact, donc ad tnejmaɛ dagi, c'est un plaisir, voilà. Voilà, encore calme, exactement. Donc akka a Dda Muḥend, ihi, nekkni aql-aɣ nettaktivi dagi, kunwi daɣen dinna activit, ncallah s wawal ara yilin, vive JSK, vive Dda Muḥend. Akka wagi, akka kan, ncallah, ad nruḥ awal-agi aneggaru. Acu d-nɛawed, aneggaru d-nniɣ, ncallah kan ad nenǧeḥ. Ncallah. Aytmaten-nneɣ ad ḥadren iman-nsen kan di confinement-agi. Ilaq ad sxedmen cwiya azal, ad ẓren belli yella lehlak-agi, ad fehmen belli d ayen yellan, mačči d lekdeb. Ḥarzet iman-nwen. Ḥarzet iman-nwen, ḥarzet lwaldin-nwen. D akken wen-d-nniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, ar timlilit. Ar timlilit a Dda Muḥend, akka, bye bye. Idan, bon, waki ur d-wala kan xlal bab uxxam, aki, mmi-s n umɛellem waki, xlal waki, xlal yettekki yid-neɣ, y a pas de problème. Inchallah, inchallah. Ma c'est l'association, awi-d awal-ik, ma d awal-ik ɣef JSK, ay lebɣi ad d-iniɣ. JSK, c'est le club, c'est un club imaziɣen. Un club, c'est un très grand club qui existe depuis X temps. C'est, inchallah, yuɣal le meilleur en Algérie et même en Afrique. Inchallah. Et voilà, inchallah, Leqbayel ad dduklen. Avec, on va supporter l'équipe-nneɣ, nili c'est fierté, yeɛni. Et c'est tout, voilà. Inchallah. Donc, l'association-agi, voilà, partie, kullec, yeɛni, ma nezmer, y a pas de problème. D'accord. Dans tous les domaines. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mass Yadma. Tanemmirt. Voilà, Dda Muḥend, tura, nexdem, kan mačči. Tanemmirt, Maǧid, tanemmirt i Brahim Rumi, tanemmirt i umɛellem-agi d mmi-s, lqahwa-agi n les deux frères, wen-iniɣ kan, ncallah ad d-tali la première association à l'initiative akked i nexdem nekni, akked keččini surtout a Maǧid akked Brahim. Yessawel-aɣ-id zgelli Ḥamid, yenna-d ad rzuɣ ar dihin ad seǧǧleɣ iman-iw. Bla ccek ad d-ikin wiyiḍ, il faut vous attendre, ad d-ruḥen aṭas n wid ara d-ikin di lqahwa-agi n les deux frères, di Saint-Denis, di Fransa, di Lpari, di Lpari, Mleqwas akken qqaren. Ad txedmem la première association des amis de la JSK. Nekni daɣen nettheggi dagini ad d-nejmeɛ kra dagi di temdint n Tizi Uzzu bac ad nexdem une association des amis de la JSK, loin des autres, en toute indépendance par rapport à les autres associations i yellan, neɣ tid ara d-yennulfun nniḍen, neɣ les clubs de supporters, neɣ nekni en toute indépendance i t-nexdem dans le cadre de l'émission akken nxeddem, micro ouvert. Donc nekni nxeddem-it dans le cadre akini, ad nɛiwen bac ad d-nnulfunt akkit les associations un peu partout. Donc ad iniɣ kan, bɣiɣ ad xebbreɣ Maǧid akked Brahim, ad iniɣ Muḥemmed Ṭamud, blokiɣ-t la dernière fois, axaṭer ikter, ixeddem des messages, yettfasiten. Ad yexdem message, umbeɛd ciṭuḥ, umbeɛd ad t-ifasi. Llan wid i s-id-yettarran, umbeɛd yettfasi, umbeɛd yeqqel ur tezmireḍ ad tfehmeḍ d acu yuxem. Blokiɣ-t ula d netta, personne n'échappe, ileḥḥu, il y a des règles, imi ara d-tketbeḍ kac ḥaǧa, ttkel f acu i d-tketbeḍ, d leketba, ilaq ad tserseḍ ayen lɛali, une critique, maɛlic, xas ur yi-teɛǧib ara nekkini, ulac fell-as, mais ad tili tebna ɣef les arguments. Donc Muḥemmed Ṭamud iḍur cwiya lɣerba fell-as, yekteb-d des messages yettfasiten. À force, à force, à force, à force, blokiɣ. C'est le seul moyen bac ad ḥebseɣ ur ixeddem ara akken les messages, chaque fois ttruḥun les messages-nsen, mbeɛd la suite di le chat en direct-nni neɣ le top chat ur d-tuxam ara, ur d-yettbin ara. Dɣa ma tsellem di ṣṣut, les ambulances ttɛeggiḍent aṭas, lliɣ ṭṭaq, donc yetteffeɣ-d ṣṣut, c'est parce que yella un encombrement i tlemmast n temdint, yeqwa lɣaci, ur d-iniɣ ṣṣeḥ, xas malgré la maladie Covid akini, yeqwa lɣaci dagi di temdint n Tizi Uzzu, aṭas i d-yettruḥun, wa d-yessufeɣ idrimen-is, ussan-agi surtout, ass-a, iḍelli, ass-a, azekka, wayeḍ, wayeḍ, waḥed akka 5 ayyam d ussan n les retraités, ssufuɣen-d la pension-nsen i s ara ɛicen, llan wid ur ssawaḍen ara, bien sûr, ur ssawaḍen ara, kullec ɣlay, donc ad kecmen kan kra, ad ruḥen ad t-id-ssufɣen, akka i xeddmen les retraités, ama di la poste, ama wid yettruḥun ar lbanka diɣen bac ad d-ssufɣen idrimen-nsen, d tagi lḥala, ɛla kulli ḥal. D acu ara wen-d-iniɣ, donc le problème akini, le Covid yerwi akk ddeɛwa, yerwi akk tamurt, ass-akini d iṭij mliḥ dakini di Tizi Uzzu, kan tettwalim Rǧawna d asawen, taddart n Rǧawna, la haute ville, ar d asawen, dagi d talemmast n temdint. Donc yella yiṭij, yeqwa lɣaci, dagi di temdint n Tizi Uzzu, mazal les restaurants ur ftiḥen ara akken ma llan. Fetḥen kan les fast food, neɣ amek i s-qqaren, les pizzerias, akk d wid, llan les restaurants ifetḥen, mais c'est des plats à emporter, et encore, ur xeddmen ara les plats de la sauce de net. Donc ttwajinin lɣaci, ḥaca les pizzas, ur bɣan ad yečč pizza neɣ lgaṭu, pâtisserie, dakini di temdint n Tizi Uzzu. Le Covid agi yerwi imdanen merra, yerwi imdanen, ama daki, ama anda nniḍen. Iḍelli kan, di tmurt n Lezzayer, azal n 601 n yimdanen i yuḍnen aṭṭan akini, i yennerna 601, d ayen yessawḍen 22549 n yimdanen i yuḍnen di tmurt n Lezzayer. 11 wwḍen leɛfu Rebbi, les dernières 24 heures, u 314 ḥlan, donc voilà la situation, le Covid dakini di tmurt n Lezzayer. Ma di Tizi Wezzu, lḥala, le Covid dakini yennerna, dagini yerna lcovid. Iḍelli, azal n 27 n yimdanen nniḍen i yuḍnen, i yuḍnen dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, d-ibanen uḍnen, wwḍen leɛfu Rebbi sin, ad ten-irḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Yiwen d argaz yesɛa 59 iseggasen di leɛmer-is, wayeḍ 47, 74 iseggasen di leɛmer-is, yiwen Ugni Uɣran amezwaru, wis sin n Ayt Tudert. Anda i yuḍen akkit 25 nniḍen n yimdanen positif, di Tizi Uzzu, tamdint n Tizi Uzzu tesɛa, Ɛin Lḥemmam xemsa, Abi Yusef, neɣ At Bu Yusef sin, Draɛ Ben Xedda sin, Tadmayt sin, At Ɛisi yiwen, Bni Dwala yiwen, Tirmitin yiwen, Aqbil yiwen. Bla ccek, imi yettnerni waṭṭan-agi yettawi-d iɣeblan, ilaq imdanen ad ḥadren iman-nsen, ilaq ad ttawin les bavettes, ilaq ad ttḥadaren iman-nsen, voilà. Wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini di tṣebḥit-akini. Ma yella kra, ad nuɣal ɣur-s mbeɛd, ad t-id-nawi, bien sûr, ar zdat. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s tteswira-yakini n temdint n Tizi Uzzu, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Asawaḍ ɣur-wen. Azul, azul a Maǧid, lɛeslama-k. Amek tettiliḍ a Maǧid? Azul a Dda Muḥend, azul imsefliden, ça va, lḥemdullah, i kunwi, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Atan, bravo, tḥerkeḍ ddeɛwa a Maǧid, puisque, voilà, dinna, amek i s-qqaren, ncallah ad d-tali la première association, ttqellibeɣ dagini bac ad d-ssaliɣ le Viber-nni, bac ad d-ibin, voilà, ça y est. Ça y est, normalement, ufiɣ-t-id, Viber, hein. Voilà, très bien. Akkagi, akkagi, tuli-d l'image-inek. Donc, a Maǧid, bravo, tḥerkeḍ, ncallah. Bla mzeyya. Eh ben, très bien, ncallah, llan wid ara d-iruḥen akkit ar dinna, ɣer winna, amek i s-qqaren, eh ben, ça, voilà. C'est ce qu'on souhaite. Wa ad d-tali l'association akkin, ncallah. Voilà. Inchallah, Dda Muḥend. D'ailleurs, je tiens à remercier arrac-nni ixeddmen lqahwa-nni, donc lɛibad lɛali, akken juste newweḍ nekk i Ibrahim, nenna-yasen, on les a proposé, donc là, ma ḥewsen ad fehmen même pas. Nnan-d, y a pas de problème, d ṛṛay lɛali, on aime beaucoup la JSK et tout ça. Oui, donc, oui. Nemsefham akked-sen, yernu, c'est-à-dire, nabuni-ten-id la chaîne-agi-inek, waḥed 5000 lɛibad. Donc, parce que llan wid ur nesɛi la chaîne-agi, donc ssken-asen-tt-id, kulci YouTube, donc abonné-d ɣur-k, nniɣ-asen akka à partir de 22 heures, donc tzemrem ad d-tinim awal-nwen et tout ça, donc ils étaient très contents. Ouais. Akkagi, donc, et aussi, je tiens à vous remercier, donc, Dda Muḥend, parce que c'est grâce à votre émission, akked wagi i txedmeḍ. Akkagi, donc, nessaweḍ mugren akkin Ibrahim Rami, parce que ur t-ssineɣ ara. Donc, c'est grâce à l'émission-agi. C'est bien. Donc, c'est magnifique, hein, l'émission. Ça fait un grand plaisir, Dda Muḥend, nemyagar, ma d-nessawal juste, ma nleḥḥu, donc, nleḥḥu cṭaḥ akken ɣef uḍar, après, finalement, donc, newweḍ, aṭas n ṣṣeḥḥa i warrac-nni, stqeblen-aɣ, nnan-d filmit, teččet, y a pas de problème, tura akkagi, donc, amek i ken-id-nniɣ, je lance appel toujours à wigad llan dagi di Fransa, donc, wigad llan dagi la région Île-de-France, oui, ma bɣan ad d-ruḥen, amek yeqreb, donc, il n'est pas compliqué, atan di Paris, Saint-Denis di Paris, kif kif. Donc, yebɛed ara ḥaǧa, d amkan yellan calme et tout ça, donc, ad nettemyagar dinna. Ouais. Ensuite, après, mi d-nufa un nombre ilaqen, donc, ad nsiwel, ad nejmeɛ. Ensuite, même si ma nejmeɛ, daɣen, Dda Muḥend, daɣen, ad nexdem des vidéos à chaque fois, voilà, ad nqar. Et chaque fois ça avance, chaque fois ça avance. Faut un point de situation bac ad nehder fell-as pour encourager d'autres ad ruḥen ad ḥeḍren. Umbeɛd nekkni c'est une association bac ad nḥemmel JSK, mačči bac, exactement, bac ad nsaddi tiqellaɛin, xaṭi, ur nsaddi ara tiqellaɛin nekkni. Kul aql-aɣ dagi, toujours nessawal d awal yelhan, nḥemmel club-nneɣ, nḥemmel kul ɣac tikkelt, donc win ad d-yasen merḥba yis. C'est-à-dire akken yebɣu yili, ad d-yas, ad d-yefk, ad yettekki akkid-neɣ, donc, c'est l'association-agi, bien, c'est bénéfique pour nous, c'est bénéfique aussi pour la JSK, et c'est normal. Absolument. D'ailleurs, même ara tettwaliḍ, même aqcic-nni hedren ddukkli kul, nnan ddukkli, de toute façon, qeṣṣer akkid-sen dinna, xilla qeṣṣer akked warrac-nni, eh ben, ça veut dire, ccan ddukkli JSK, lɛibad itabaɛen la JSK, deg wulawen-nsen, et tout ça. Absolument. Qeṣṣer aṭas. Bon, et c'est un plaisir, donc, c'est un courage, ad nexdem wiyaḍ nniḍen bac ad tebɛen, inchallah ad tt-id-nsali, voilà, donc, c'est bien. Nekkni aql-aɣ nettxezzir amek ara d-nejmeɛ akka kra n terbaɛt dakini, pour créer une association. Kunwi yeshel dinna, pour la création d'une association, c'est déclaratif kunwi. Kunwi ad txedmem un groupe, ad truḥem ar la préfecture neɣ la sous-préfecture, ad tdéclarim la création de l'association, elle est enregistrée u xlaṣ. Nekkni ad terjuḍ l'agrément, ad terjuḍ aṭas, aṭas la procédure, tettɛeṭṭil tiswiɛin. Kunwi yeshel dinna. Voilà. Non, non, kunwi dagi yeshel, kunwi dagi llan akk tous les moyens, c'est juste l'organisation, c'est tout. Donc, voilà. Dagi yeshel, dagi après, bon, mais ce qui est d ayen ilaqen, donc après, évidemment, donc, kul yiwen ad yelɛeb le rôle-ines, et puis, voilà, absolument. Ad yili président, vice-président, par exemple, ad yili, voilà, donc c'est, après, donc, affiché, wagi yeshel, de toute façon, et puis, on organise. Et c'est un plaisir, on est content, obligé de voir, hein, on va activer Guy Ibrahim, là, il dit, vraiment, c'est, d lɛali ad temyussanem zik. Teẓriḍ belli zik Leqbayel-nneɣ dinna, di Lpari, myussanen merra. Exactement, Dda Muḥend, ṣṣeḥ. Win Lḥemmam yessen win Buzgan, win Buzgan yessen win Iɛeẓẓugen, win ixuṣṣen kra, ad s-dduklen, ad t-ɛiwnen, akka i tleḥḥu zik, ha? Tura kan akka i tleḥḥu, exactement. Bḍan yemdanen, mi zik akkagi. Ma ixuṣṣ yiwen, ur d-yufi ara lxedma, ad s-id-qelben lxedma, aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, la solidarité zik, lɣerba, vraiment, c'est exemplaire, Leqbayel-nneɣ dinna, zik, asmi llan i lɣerba. Voilà. Donc, d lɛali, parce que, ad temyussanem, voilà, hadi hiya. Voilà. Ibrahim, surtout, ufiɣ-t-id comme quoi, nekkini, umi isem-nni Lasker, les années 96, donc, sɛiɣ yiwen umeddakel-iw, ufiɣ-t-id belli après, aqcic-nni, i s-d-hedreɣ akkin, yenna-k waqil d mmi-s xalti neɣ d mmi-s nanna. Donc, déjà là, c'est, C'est bien, aqcic-nni acḥal-agi tura. Ouais, ouais, depuis 98, i perd les contacts, parce que lweqt-nni, ulac le téléphone, ulac l'internet et tout ça, donc après, la famille, donc, non, c'est pas, voilà. Et c'est un plaisir, donc, bien sûr, tout ça. Et grâce à moi, Dda Muḥend, là, grâce à lui, c'est grâce à keččini, kečč txedmeḍ lmeǧhud-ik, toujours nxeddem lmeǧhud-nni, c'est normal. Nekkni toujours neqqar toujours ayen yelhan, donc, ayen ifuḥen, c'est bien, au fait, akken i k-nna wina, c'est normal, donc, obligé. On est là, même arrac-nni, on est là, y a pas de problème, yeḥwaǧem, aql-aɣ da, ṣṣbeḥ tameddit, donc, la ṣṣeḥḥa, c'est gentil, c'est encourageant quand même. Inchallah, ṣṣbeḥ tafat. Voilà. Inchallah, Dda Muḥ, akken ɛaca ad teffeɣ kan tafat, obligé. Inchallah. D ayen i d-yemmen, aqal deg ǧǧat la l'émission. Parce que même aqcic-nni akken i d-iḥḍren, bu lqahwa-nni, yemma d-isawal, ẓriɣ. Nekk i s-yennan deg yiḍ l'émission, après, bon, il y a pas eu l'émission. Ussan-agi, wala, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, nettraǧu l'actualité ad tchargi bac ad d-nawi l'émission. Parce que tura bac ad nṣuḥ, voilà, tura kan weḥd-i, ça sert à rien. Akka, ça. De toute façon, l'actualité, bac ad nehḍer. Donc, de toute façon, i d-isawal, il examen avec ça, Dda Muḥend. Ah ben, avec plaisir. Yezmer ad d-isiwel en dehors, il y a pas de problème. Il y a pas de problème. Si ad d-isiwel, merḥba yes. Voilà. Akkagi, donc, ad ruḥen ar din, win i intéressé, ad iɛeddi warrac-nni, yella yiwen isem-is Zubir, wayeḍ isem-is Racid. Ah, bah, très bien. Yettili, parce que din i yezdeɣ, donc, din i yettili. Donc, en bref, din i yettili tout le temps presque, donc, il y a pas de problème. Ah, bah, c'est très bien. Ad ḥuqleɣ Brahim, neɣ ɣef arrac-nni dinna, nehḍer. Donc, ay numéro téléphone-nni, s isem-is, medden isem d un nombre, contact, mi gar dinna. Voilà, donc, ma xedmen numéro n téléphone d win di la vitrine-nsen, neɣ xaṭi, xedmen-tt-id normalement. Tella, tella, yiwen mu yebɣa ad idéplacé, mu yebɣa ad idéplacé, ad d-isiwel, ad d-isiwel, ad d-isiwel. Exactement, ad d-yefk numéro, ad d-isiwel. Tella sur la vitrine, d'ailleurs, anda akken marqué, xaṭer parce que l'hôtel, en même temps d restaurant, en même temps d lqahwa. Oui, oui, d'accord, d'accord. Donc, le numéro, il est plus dinna. Oui, c'est vrai, il y a pas de problème. Parce que la Chine, ils étaient au courant, donc ça. C'est une émission qu'on peut avoir. Donc, il y a pas de problème. C'est une bonne chose. Obligé de voir, hein, obligé de voir. Bien sûr. Acu i d-mala la vidéo nniḍen, steqsi-aɣ-id kra. D'accord. Ma tmenɣiḍ. Ah, medden akka daɣen, win yebɣan ad iḥḍer JSK, ad teḥku tamacahut neɣ ḥaǧa daɣen, obligé. Voilà. Il y a pas de problème. Obligé, obligé de voir. Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt. Leqdic akk akkit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, leqdic-agi-inek, c'est grâce à keččini, wallah, c'est grâce à keččini, quoi, ccɣel-agi, tout ça, donc, d'ailleurs, même dans les mi ttfilma, là, c'est grâce à Dda Muḥend, là, c'est une ttfilma, là, c'est vrai que, là, c'est ttfilma, tu sais, chaque fois la vidéo et tout ça, donc, là, c'est, oui. Il faut dire la vérité. Ah, bah, c'est bien. Ah, bah, ça fait plaisir, Dda Muḥend. Donc, ad d-nini ḥader iman-nwen ɣef le coronavirus-nni. Aqal Dda Muḥend, même dagi, même dagi, ça passe, yezmer ad iruḥ ɣer confinement de nouveau, ẓriɣ. Ah oui, parce que, yeqqel-d parce que les gens, ils sont relâchés à 100 %, wallah, Dda Muḥend, on dirait pas que ça existe, le coronavirus. Après, xedmen les estimations, ufan-d belli côté la Bretagne, côté la Côte d'Azur, il y a même des Marseille, donc ça commence. Et c'est pour cela que, selon les autorités, à partir du mois d'août, donc le port de masque obligatoirement dans des lieux clos. À partir de, le masque obligatoire, ama d magasin, ama d l'administration, et quand même obligatoirement, il y a un masque, sinon, ça risque de sanction. Absolument. D lɛali, c'est une bonne chose bac ad protéger iman-nsen yimdanen. Exactement. Et tu vois, donc, ça risque une deuxième vague, donc soit à partir du mois d'août, mais à partir de, donc, c'est pas rigolo, franchement. Bah oui. Ah, donc, dagi, ça, Dda Muḥend, ça fait plaisir. Ah, c'est pas toujours en contact. Voilà, bien sûr, on est là. Tanemmirt-ik a Majid. Merci. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend. Ini-k ibarek Rebbi. Ṣaḥit. Tanemmirt i Majid, donc twalam leqdic n Majid, iceggeɛ-aɣ-d la vidéo, il s'implique pour créer une association dihin di Paris, donc truḥem à l'établissement akini, café restaurant, hôtel, waqila daɣen, yessawlen-nni, di Saint-Denis, di Paris, pour créer une association des amis de la JSK, ad s-ntabaɛ nekni, parce que elle va être créée dans le cadre de l'appel-agi, pour créer des associations des amis de la JSK à travers tout le monde entier, hein. Mačči kan dagi Tizi Ouzou, un peu partout, il faut créer des associations, lemɛawna i la JSK, lemḥibba, neɣ tayri n JSK, neɣ smiwet-as akken m-yeɛǧeb, les amis, imeddukal n la JSK, anda ad nili i lweqt n ccedda, ad nbedd ɣur-s, di lweqt n lisaɛ, ad nruḥ ad tt-nwali, ad nefreḥ, ama deg unnar, ama anda nniḍen, daymen ad nili deffir terbaɛt-agi n JSK. Voilà, donc, acu awen-d-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid seg Tizi Ouzou, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dagini. D acu akini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ? Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen akk i d-yettilin ussan-agi dagi, di Lezzayer, di Tizi Ouzou, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Ǧǧut-iyi kan, bɣiɣ ad ffɣeɣ bac ad ssiriɣ la vidéo. Voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen. newweḍ-d ar taggara n srid-agi n tṣebḥit n wass-akini, 19 yulyu 2020, srid seg Tizi Uzzu. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ma yella kra sya tameddit, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s. Qqimet toujours contactés ɣer Kabylie News Télévision, ttuɣalet-d. Ticki yella kra, ad d-nawi fell-as srid, ad nehder fell-as, ad d-nawi lexbar iṣeḥḥan, ad wen-id-nawi dima lexbar iṣeḥḥan, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.